Liak Kuɔth Nhial lo̱o̱ tiɛɛcdä. Ji̱n puɔ̱nydä kɛɛliw liak ciötdä mi rɛl gɔɔydɛ rɔ. Liak Kuɔth Nhial lo̱o̱ tiɛɛcdä, kä cu gɔɔydɛ pär wëëc. Jɛn pälɛ ɛ dueerkä diaal, kä jakɛ liawkä kä gɔw. Kä cɛ tëkdä luɛl kɔ̱ɔ̱kä, kä cɛ ɛ kum kɛ nhökdɛ min thil pek kɛnɛ kɔ̱a̱c lɔaacdɛ. Kä jɛn cɛ ɛ ro̱ŋ kɛ ti gɔw, kɛ ɣöö bɛ ku la ŋuɛ̈t mi bum cɛ ni kɛ cuɔɔr. Kä Kuoth Nhial bɛ lat ni cuŋ kɛnɛ thuɔ̱k kɛ kui̱ nɛɛni tin yɔaŋkɛ. Jɛn cɛ duɔ̱p kɛ nyuɔ̱th Muthɛ, kä cɛ lätkɛ nyuɔ̱th ji̱ I-thɛ-rɛl. Kuoth Nhial tëëkɛ kɔ̱a̱c lɔaac kɛnɛ nhök. Kui̱ ŋɛɛnydɛ kä thilɛ nhökdɛ pek. Kä jɛn cɛ naath gɔny ni ciaŋ, kä gakdɛ ciɛ gak mi do̱raar. Cɛ nɛy ciɛŋ kɛ ta̱a̱ dueerikɔ, kä cɛ kɔ culikä ce̱tkɛ ta̱a̱ jiäknikɔ. Ce̱tkɛ mɔ te ni pua̱a̱r nhial ɔ kä piny. Jɛn Kuoth bä di̱t nhökdɛ kɛ nɛy tin luɔ̱th kɛ jɛ. Ce̱tkɛ mi nua̱n nhiam ɣɔaa kɛ jɔk ɣɔaa, cɛ dueer kɛ nua̱a̱n ni̱nɔ kɛ kɔ. Ce̱tkɛ min la gua̱n gan a tekɛ kɔ̱a̱c lɔaac kɛ gaatkɛ, bi Kuoth Nhial tekɛ kɔ̱a̱c lɔaac inɔ bä kɛ nɛy tin luɔ̱th kɛ jɛ. Kɛ ɣöö jɛn ŋäcɛ jɛ ca kɔn cak i̱di. Jɛn ti̱i̱mɛ jɛ ɛn ɣöö kɛ kɔn tur. Kä kɛ ɣöö raan cä tëkdɛ kɛ ta̱a̱ juaacni, la raan a pith ce̱tkɛ gaakni juaacni rɛy ka̱a̱kni. Kä mɔ ci jiɔam puɔ̱t ɔ, la gaakni cua thil, kä ca gua̱a̱rdiɛn la ŋa̱ckɛ. Kä nhök Kuɔth Nhial in thil pek tëëkɛ nɛy ti luɔ̱th kɛ jɛ. Kä bi cuŋkɛ te kä gaat gankiɛn. Kä nɛy tin ka̱pkɛ ma ruacdɛ, nɛy tin tiɛɛt kɛ ɣöö ba ŋuɔ̱tkɛ la̱t. Kä Kuoth Nhial cɛ kuäärɛ yiath piny puɔ̱ɔ̱rä, kä kuäärɛ ruacɛ ti diaal. Liakɛ Kuoth Nhial yɛn jaakɛ, kä puanyɛ jɛ yɛn nɛy tin bum tin la̱tkɛ la̱tdɛ, yɛn nɛy tin luɔ̱thkɛ ruacdɛ. Liakɛ Kuoth Nhial yɛn ji̱ nhial diaal, yɛn nɛy diaal tin la̱tkɛ la̱tkɛ. Liakɛ Kuoth Nhial yɛn tin diaal tin cɛ cak. Puanyɛ jɛ gua̱thni diaal ti ruëëcɛ thi̱n. Liak Kuoth Nhial lo̱o̱ tiɛɛcdä.